Kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 5 Rusama umwaka w'2024, umukuru w'umuhari w'abakenyerarugamba mu ntara yagutse ya Bujumbura ari kumwe n'umunyamabanga w'ibiro mu ntara yagutse ya Bujumbura hamwe n'umunyamabanga ajejwe imico n'akaranga, ubugenegene hamwe n'ibibanza vy'iratiro, bagendeye komine yagutse ya Mugina, aho yari yishikiye ku kivi kwirebera uko abakenyerarugamba bariko baritunganyiriza imigambi yo kwiteza imbere hamwe no guha inyigisho abakenyerarugamba. Ewe ijwi ry'ugwaruka, ntawe utokumviriza. Igikorwa ca mbere uwutwara abakenyerarugamba mu ntara yagutse ya Bujumbura yahereyeko nico kugendera koperative yitwa Dukorere Hamwe Kizibanyundo yo Munyeshenza, zone Rugajo. Iyo koperative ikaba irima igiterwa c'umuceri, ifise n'imashini itonora umuceri, ndetse aho nyene ku mashini bakaba bahadandariza umuceri utonoye. Ahandi yagendeye ni ku mukenyerarugamba yitwa Nizigiyimana Rahabu. Uwo mukenyerarugamba akaba yoroye inka nyinshi za kijambere, afise inka 24 zose zikaba zarondotse ku nka imwe. Ubu ku munsi araronka amaritiro arenga 40 y'amata. Ubwo bworozi bwiwe siwe wenyene bufitiye akamaro gusa, n'ababanyi biraborohera mu kuronka amata bitabagoye. Nyuma yo kugendera abakenyerarugamba bariko baritunganyiriza imigambi yo kwiteza imbere, haciye hakurikira urugendo rw'amaguru aho berekeje ahari hatekanijwe gushikiriza inyigisho ku bakenyerarugamba. Umukuru w'umuhari w'abakenyerarugamba muri komine yagutse ya Mugina akaba yakiriye abashitsi bagendeye komine yagutse ya Mugina, akaba yashikirije ko komine yagutse ya Mugina kwitekanye kiretse ubusuma bwibonekeza hamwe hamwe, ndetse n'abagabo bakubita abagore babo. Eka n'umukuru w'umugambwe muri komine yagutse ya Mugina nawe nyene yashikirije ijambo ryo gushimira abashitsi babagendeye. Umunyamabanga ajejwe imico n'akaranga, ubugenegene hamwe n'ibibanza vy'iratiro mu ntara yagutse ya Bujumbura yakeje abakenyerarugamba bo muri komine yagutse ya Mugina ku bikorwa vy'akarorero bariko barakora. Amakomine menshi tuza muri bene aya manama dusanga abagumyabanga ku kivi abakenyerarugamba, ariko nagomba ndababwire ko mwari Mugina mubaye aba mbere. Bakunda kunyerera amahoro bashyize ku murongo, ambwira ati kuraza ubirahari uyu munsi rero nahishikiye, kandi kubera ibyo mbonye ibyemeza ndabibonye kugira ingo zifashe. Jewe n'ubajejwe imibano turashaka ko ingo zose zihagarara neza, ingo z'abagumyabanga zihagarare neza, abantu baharika babihebe. Guharika nta mwisha bizana, guharika bisubiza urugo inyuma, guharika bizana injyane n'inzangano mu muryango. Ugasanga umugabo yitabye Imana yari yafite abagore babiri batatu, abana basigaye bararyama, baba ntibaronke ikibatunga kandi se yari yararondeye. Ibyo rero muganga SNDFDD turiko turabisezerera, twabiviriye hasi, umugabo wese atunga urugo rumwe. Umukuru w'umuhari w'abakenyerarugamba mu ntara yagutse ya Bujumbura yashimiye abakenyerarugamba, yongera aratanga inyigisho ku bakenyerarugamba, aho yavuze ko abantu baharika ko ari abagore, kuko hamwe abo bagore boza barahakanira abo bagabo uguharika ntivyosubira kuvugwa mu gihugu. Aho rero gutegura mwitegurire gihonomo. Salama wahagaritse akoma avuga ngo none ko ndaba kugira ngo biteze nyine ndahagaritse. Twobamenyesha ko abakenyerarugamba ubu bariko barijukira kwihangira imirimo mu kuja mu makoperative. Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM.